Dalam rangka memperingati hari ulang tahun lalu lintas Bayangkara ke-64, Polres Barito Utara Kalimantan Tengah menyelenggarakan lomba polisi cilik di halaman Mapolres setempat Senin pagi. Lomba yang diperagasai Satlantas Polres Barito Utara ini menampilkan 4 regu polisi cilik dari masing-masing Polres sedas Barito, yakni Pocil Binaan Polres Murugaya, Pocil Polres Barito Utara, Pocil Polres Barito Timur, dan Pocil dari Polres Barito Selatan. Mereka tampak sekali lincah dan kompak dalam melakukan gerakan baris berbaris dan menunjukkan tata tertib berlalu lintas. Pemenang lomba polisi cilik sedas Barito ini nanti berhak mewakili ke tingkat provinsi pada acara puncak yang dilaksanakan di Polda Kalimantan Tengah. Lomba yang diikuti ratusan peserta dari siswa-siswi sekolah dasar ini juga digelar untuk melatih kedisiplinan dan kemampuan baris berbaris kepada anak-anak sejak dini. Kriteria penilaian lomba meliputi peraturan baris berbaris, kerapian, dan kekompakan seragam, serta variasi baris berbaris yang ditampilkan harus dipadukan dengan 12 gerakan lalu lintas. Para polisi cilik ini juga diberikan materi pembinaan tertib berlalu lintas saat dalam pelatihan. Dengan demikian, nantinya para polisi cilik ini diharapkan dapat menjadi duta keselamatan berlalu lintas di sekolahnya. Maman FR Batara TV mengabarkan. Selamat